Ehara i te tangata pai noa iho nei, he tangata whakaaro nui, he tangata whakaaro auaha hoki a Parekura Horomia. Ka taea pea te kī, nāna i mōhio ai tātou ko hea a Ūawa. Ā, hei tā te marea, kāre ōna hoariri. Tokomaha ōna hoa tipu, ōna hoa mahi, me tōna whānau e whakakakā mahara ana mō Horomia i tēnei wā nei, whai muri iho i tōna matenga inanahi, ā, i kōrero ētahi o rātou ki a Peata Melbourne. I rongohia whānuitia a Parekura Tūreia Horomia i mua mai i tōna ekena ki te pae hei mema pāremata. He whānui ake nā maharatanga a ōna hoa mahi, a ōna whanauna hoki ki a ia me ōna mahi tōrangapū. He mahana a ia, he pai a ia mo te, mo te awhi i te tangata, me au, me tana, me ana akiaki ki a au, me ana kōrero ki a au. He pouri, engari he, he tangata mīharo ki a au. He was an amazing human being. I mean, if there was a kilometre he didn't travel, um, a marae he didn't visit, a community he didn't support, a Māori person he didn't meet, then show me that. Ahakoa ki hea haere ai te tōtara nui, he māro te tū. He āhuatanga hoki tēnei i whakanahau ai i te tangata. Ko ia nā mahara a Tamahou Tēmara i a ia e mahi tahi ana i te taha o tētahi o ōna whāea ki Te Papa Tongarewa. Nāku i hari i tana whāia ana ki tētahi o ana hui, i a ia e mahi ana mō te tari a Reipa, ka tipu i a ia te pēki pakana i waenganui i ngā tokorua rā, me te kī anō o ngā tāngata e mātirotiro ana ki ngā mahi a te kuia nei, i a Aunty Bessie. Ko Whakaata Māori hoki tētahi o nā tānga tuku kua waihotia e ia. He kaupapa i ākina mai i tōna tīmatatanga. Ā, he pērā anō tōna aro ki nā kaupapa Māori katoa. Parekura fitted the concept of the servant leader. He didn't push himself out there, he brought everybody with him. And he had respect across the entire range of, of Māoridoms. And it was just not possible to go anywhere in New Zealand with Parekura without people knowing him, greeting him and uh, respecting him. I puāwai wāna mahi tōrangapū i raro i nā panekoti o Helen Clark, i roto anō hoki i nā here o wāna mahi, e kore ia e wātea ki te hoki mai ki te tangi ahakoa tērā ao. I'll be there in spirit if, if not in person. He tangata tē taea te taurite, e kore hoki e warewaretia. Peata Melbourne, Te Karere.